ikká aigiyói, abar ikká ariya. Tuñí zeilla hoiyó óilla ariya. Ói, hotá óilde Allah taala añáráre beggúnoré de asé hayat daraz gorouk. Onolla beca beci hás gorí dua gorí har thaimor mazé, har woktor mazé. Allah taala duniyar mazé beci dhoóñr hotá. Ekkán jonnot bóle no goríbo, háñttan jahannamor mazé bóle mari no faribó. Toi Allah taala Rosule hoiyé de, hotá óilde, ze honóki duniyaittú amole saleh añára gorí zaiyum de. Nizor woton hoó de yián beca beci dhoóñr hotá. Toi zattú nizor wotonor yadgari no tákibo, toi endilla imanor komzuri óile hoó. Beca beci manúic wotonor yadgari nái, fikir nái. Koumoré zulum goijjé de, nizor zatoré zulum goijjé de, inor fikir nái. Allah taala beggúnoré hedayet gorouk. Bout manúic asé, gurufór mazé mati mati táke, ar sar uggúa thiañ no de. Endilla beca beci manúic asé. Ar gurufót no góle de ítara yó rasta uçá age Mokka accílam de beca beci maincóre dawot wagaira ditam. Har thaimor mazé hoi buli ore kissú foicá hori ditam, yá to dure aigílam boi, koum ó hárai félailam. Toi endilla dawot ó di no fari, yián ekkán Allar hukum. Baade Allar hañsé dua gorí, Allah taala añárar meçigan, añárar hókkan añáráre dibolla buli, Allattú honokkán guna nái. Ar añárar báiyainde hondilla mehénnot gorér de duniyar mazé. Háile asé, 24 gónta añárar báiyaindólla dua gorí, añárar ARSAr báiyaindólla. Allah taala taráre hefazot gorouk, Allah taala taráre kaferor muúntu zoi gorouk. Allah taala taráre zedukkún tarár zorurotor saman asé, háiddo wagaira, Allar gafi házanattú fura gorouk. Har ottór mazé dua gorí. Fañs ottó nomásor mazé dua gorí, 30 ruza giyé de. Iccáror agottú tarár beca beci dua gorí, ar añárar abu ammar zonno Allaye ziyolottú rahi gorí dibolla. Allah taala hayat daraz goríbolla beci beci dua gorí. Ehóno alhamdulillah ruza rakí. Só ruza ariya. Toi ze fañs só iye ar uggúa asé. Beci bare furai zabi, Allah zodi hayate basai raké de óile alhamdulillah. Ruza dóri Allar hañsé iccáror agottú beca beci dua gorí. Tamam Rohingyalla dua gorí, tamam Musolmanolla dua gorí. Allattú magi de añárar meçigan añáráre diyére, añárar hókkan añáráre dito Allaye. De dóile alhamdulillah, añára nizor wotonor mazé zai faijjum. Toi beca beci manúic wotonor yadgari nái, wotonor uzu zaito no sá. Nizor dec hoó de yián beca beci dhoóñr hotá. Beci dhoóñr nizor dec hoó de yián. Nizor gór bóle añárar Rohingya bosonor mazé hoó, nizor gór hoó de aimiti mor. Te añárattú endilla nizor gór nái, Allah taala añáráre meçigan dibolla buli, añárar thengor tole meçigan dibolla, har tamam beggún báiyainde dua gorí. Añára duniyaittú geli giyé Allah taala añárar futi diyére óito fare decor mazé nibo. Toi har báiyainde dua gorí. Ar hotá óilde báiyain, añárar báiyainde yiántu uottú Junaid báiye hoi diye, torjoma gorí diye, ar ei uottú leikké de, yiánor torjoma gorí diye de, añárar báiyainde Id baade yó beca beci mehénnot goijjé, Idor mazé gorér, ruzar mazé yó gorér, zore bani, hoçé zongolor mazé, añára ze bed bicanor mazé Allah taala añáráre gúm niyar. Aijja tará hoçé gúm zar. Toi yiánor ekkán añárattú báfi soón sá, tamam Rohingyattu. Toi tará hálla buli gorédde, taráttu añárar dóil fuzi asé, beggún asé, gór bari, bou beci beggún asé, iín beggúnore sári diyóre. Allaye taráre dibo kiyamotor maçor mazé, incállah, tarálla añára dua gorí, Allaye yó tarálla 24 gónta óito fare. Allaye rahám gorédde, házar edúkkun zomit, alhamdulillah, añárar uggúa bái gail no óilo. Alhamdulillah, beggún báiyainde dua goríba. Tamam Rohingya beggúne dua goríba. Añárattú ze 24 gónta nozor híkka ya. Hotá net tet loi ere beca beci durbol. Net tet yiántu Makkattú aigiyói gele tui ere de asé. foicá horir zoriya endilla óilam de. Allah taala beggúnore toufik douk, beggúnore de asé ujutor mazé táibolla buli. Toi beca beci kimoti, kimoti bái boin ókkol asé, beca beci dilor sáte dua gorí bútore. Ar fura duniyar mazé zedún añára Rohingya bái boin ókkol así, beggúnore mor torfóttu dilor sáte dua, hás gorí nizor decór fikir zikir goríbolla buliyóre Allah ye beggúnore toufik dan gorouk. Zibá añárar góror bútore mujahid asé, lamba thaim lóti mujahid accíl góror bútore. Mujahid ine nizor koumore cánti, nizor decór azadi goríbo hoiyóre koumore fatti di di bout bosór accíl. Mor bái boin ókkol, honó ekkán koumor ham goijjé de yó nái, goríbo de yó nái. Koumore dorbodor baade koumore rasta rasta goijjé de, lamba thaim zibá mujahid hoiyóre nam dil, ar usur guruf ine koumore ekkuare duniyar mazé fana gorí félai de, dorbodor goijjé de. Ehón already añárar góror bútore zibá mujahid asé, oboyan mujahid íbaye nizor koumolla ham gorédde, nizor koumolla, nizor dinolla, nizor meçilla, nizor koumor cántilla, fikir zikirolla. Allah ye beggúnore toufik dan gorouk, añárar góror bútore mujahidore Allah ye zedún bala musibot asé, hínottú Allah ye dur, musibottú dur rakouk, nizor decóre, nizor kolimar bouta loiyóre añárar góror bútore mujahid asé de, Allah ye ítarare kubot diyóre, nizor Islami din loiyóre, nizor decór azadi goríbolla buliyóre hár somoi dua gorí der bútore. Ar refugee kempor fathor bútore kessú hotá hoiyum. Bái ókkol, beca beci dilor sáte dua gorí der bútore, sorry, beggúne maf gorí diba. Yá zainde refugee kempor bútore zedún bái boin ókkol asé, hás gorí añárar refugee kempor mazé zedún manúic, Rohingya bái boin ókkol, ki maiyafuain, ki morotfuain, honna forer. Yar age yó beca beci elomdar accíl, nizor decólla kada, honó kada ham goijjé de nái, añárar elomdar zedún bái boin ókkol asé. Zetará faribó, hétara nizor decór fikir zikir no goré, nizor decólla ham goijjé de nái. Ar refugee kempor mazé zedún maiyafuain morotfuain honna forer, ehónor thaimor mazé beggún baár decót zaibar fikir zikir loiyóre, nizor decóre azadi goríbolla, nizor decót ham goríbolla, nizor decóre azadi goríbolla, hé fikir loi honna forer de no, mor bái boin ókkol, noóile só tuáñra beggún baár decót zaibolla buliyóre, hé sistem loiyóre honna forer, honnar foriyóre nizor decót, nizor decóre azadi goríbolla héndilla ham gorédde nái, oinno decót setel óibolla beggúnottu kiyal. Zedún honna fori giyé Bangladecor refugee kempor mazé, héndilla héndilla beca beci kimoti kimoti mastor ókkol asé, hítara yó nizor decór fikir zikir loiyóre nizor decóre azadi goríbolla hé sistem loiyóre ham gorédde nái, beggún baár decót neli zaibolla, baár decór nelibar sistem loiyóre honna foredde, dahá zadde bái ókkol nizor decólla ham goredde, héndilla dahá no zar, beca beci elomdar asé. Ar Zamtolir kempor mazé uggúa, zibá uggúa mastor Anwar buli hoór, íba yó 24 gónta nizor decólla ham goríbo hoór, kintu walekin ekkán ham goijjé de nái. Íba yó baár decót neli zaibolla hé sistem loi ham goredde. Beca beci héndilla elomdar aró beci asé. Toi ére íba elomdaror nam diyóre uggúa komiti bainné. Komiti íba yó de fikir zikir íba loi goredde, nizor decóre azadi goríbolla goredde no. Last thaim mazé koumor muúntu aiyóre hoódde, hoódde añára hoódde bol kélar sistem loiyóre hoódde, bol kéla diyóre hoódde, bol kélar sistem loiyóre hoódde decóre azadi goijjé de. Ó bái, yián bol kélar sistem loiyóre decóre azadi goijjé, yián Bangladecor midiyattú uggúa córom diyé de na. Toi onora báfo goi nizor Rohingya koumor niyot hondilla só goi bái ókkol, niyot beci hóraf, hétolla añárar decór azadi añára tuwai no faidde. Nizor decór azadir cánti Allah ye beggúnore dilor mazé foida gorí dibolla buli gorí jazbatittú jazbatir mazé Allah ye beggúnore toufik dan gorouk, añárar niyot hóraf de bolla Allah ye añárare decór azadir cánti yián Allah ye aní no de fán lager. Bái ókkol, añárar niyot beci hóraf, hétolla niyotore sáf gorí di Allah ye platform yiánor mazé nizor góror bútore mujahid asé, nizor fúañti sáf diyóre, nizor kolimare, nizor dinore, nizor meçire azadi goríbolla nizor kolima loiyóre Allah ye beggúnore toufik dan gorouk. Beci dilor sáte dua gorí de bútore ar hotá mane honó ekkán golti tolti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.